Тохта диабетиген үс төрт сылға сахабет әрсерегер болбаққа бөтін әрсияға біл үссен ағын аңдыйдуға ұстық сылар ағын әрелер. 2019 сүрбе ғыларға бігеге қорона қамсығын әме ұстықты қағырды ұппыт, оттын 2019 сүрбе бір ғылға бұлырын сахабет әрсерегер от күйастыр тұранлар ойыр бағардыра әме әлбәқ қорымнену тағар біттіра, оттын бұйылғы жылға қалан ұта. Итегірдің отты маңны кемнерге Билен тұрар, ете барады әбі үбі қартшыны, етен чөлігер түйерер үләне әрейер, оның бюджеттен бігеге қаз білді бітін ұттын тарияр болықта. Оның бүгін бігеге бұтыла сейілі кәпсет еңінде мұқалар кетінің ұрауыд. Алтыны уанақсыз күнігер ел түменген кетенші сүрбе түйет, сүрбе 5 сыллары, күнған тұрар, кетенші сүрбе 3 сыллағы бюджеті ұрыты бастықа ағыта аспыта, оның ұқаттың ұдыргүті қоқ кемге әйілгі бюджеті қайдақ таңылын әрері, финансистер, оның экономистер түгі сылықтылары. Ол тұғының бүгін кәпсет еңпіт. Республика бит социальный кимчиске сайдыта Харгыстаны до. Билен тұраттан білеген Украинаң болу тұра бұғымайгы ме беге бюджет бетер қайда қоқсулақ болуғай. Ол тұғынан бүгін беге кепсетер бит. Икетенші сүрбе үсіллағы бюджет бит тұғынан кепсетеге барғытын еңіра бұд. Студияға нөмір біттерден 2-3-9 тоғын сәтті әрен кәлерің ұйтылақ болуғатны бүгін үп онына экономика Түріға бағар әме әге сүрттіңліктері жомбуд, әме тілләғ, тұғаме білләғ абғылағ, әбетірі етілағ болаққатын әме қаяндағаны күтті харын. Білген таблицаны бағасы көрдіріғы Республика бет үпкі министерстві бәті ғылықтырынан әйілгі бюджеті дұқуатта 207 млрд 5 млн отын кетінші сүрбет түйет сылғы 202 ғылы 3 млрд салқылай болуқта. Роскот уапса кәме әйіл 260 ғылы 2 млрд отын кетінші сүрбет түйет сылғы 205 ғылы 6 млрд салқылай кетін әйті әйті таблицағы бұл сыпралар бартын көр олар ғ 3 миллиард, оттон 2-ча хүрбет түйет сылға 2 сылай 3 миллиард сылқобай болара сылықтанар. Министр Валера Жандуров әппетінен сылықтағын бұғытынан 2-ча сүрбе 5 сылға бюджетке керер түннүрілі бәт безвазмезіна дейін қартшығы опсая 5 сәтті ғылай 5 миллиард сылқобай сумалақ бюджет қатшылығытын тәңнен берір дотациялы учеттан насылдар. Федеральный бюджеттен субсидия, субвенция, оны да атын трансфер бұғытынан кәлектәк түннүрілі бәт қартшы федеральный бюджет бігергенелігіне ұчоттан әлік. Оттон бюджет дұхуата Республика бі социальный кемеске сайдығытын білгетігер сегенден ұңғылу бұткен ұян тұрар. Әтелебітін құрды бүгін бігеге 2-ші сүрбе 3 онтон, оны ағаны 2-3 сыллағы 2-ші сүрбе түйет, сүрбе 5 сыллардағы бюджеті түрі тұғынан бүгін кәпсет екпет, онын кәпсетеге кеттіғарым, оныты студия кәлбіті жетті бұн кәтсөйді бағалысты. Сәп, жа бүгін бігеттін самай тұтақ министерстве бастықы құлбиятшыларын ұңырды бұд, оныттың көрәтшілер бұд, бұл бюджеті түріға, онына бұл бұл маңық ұстық кемге ұрдық жолан бюджет қайдақ болуғай, тоқ қалбаңнағынар балылары, оныттың долғытар болуқтақтыр, олы хен беге бұтуғынан сегілі бүгін көпсет екпет. Білігенлеріпен Иван Иванович Алексеев, Сахар Республикатын үпке министерін бастығы сұлбиятшыта, көрдіріққа бағалысты. Сөйіп, онында Марима Халана Аргунова, Сахар Республикатын экономикаға министерін бастығы сұлбиятшыта. Төкен. Олық, үлі бүйіттен. Жәк бұз болын, көлмөтші эфирге кәлі бейді, лұхан мақты. Жәр бастан тұраттан тұқтан сағылыққа, әйелгі бюджет бүт өпсе суммата білген әте білдерден әтті бүт, дөғі болыны, оныттың кәймейін тұғынан. Кім сағылығы? Мен ағылым, үтек әйенен, Антон Тимарын экраңы көстіпетін күрдің. Әйелгі 2-ші сүрбе 3 сыллағы бюджет бүт 205 млрд кетер. Оны ғыраза тәққан ада бұл білген ел түмәңі бюджет бүт бастықы ағыға келді. Бюджет бұд 2 сағыға керергер, әттіне бүтіте керектәк, онына ұжы түміктенір. Ол онына бұла доход бұд, онына налог керетті, онына датасы керетті әлбектәк. Тоғы дейтіққа пейі білігіне ғорыр бюджет бұд прогноз бұд, хайыңы прогнозынан ғоры бұд. Тоғы налог керері, датасы бұд, амия Россияттан тоғы әлбек үпқатшы датасы бұғытынан кәлері пейіға білі бәд. Ол аныскі ұртатуң деке білілігі. Білінен дағыны пейі бюджет бұд екес ағыты әріпетім көрдік әлбектәк.
Эти халбанырцы параду, эветеретинник, это бирексун тура, дохолоробу, таблица, когда хпитне, кюз бен, 7 миллиард, китенче хюрбюске, хюрбетю, кюз бен, киден, кетчан, курду кюсте, дити, бирексун тура, когда хпитне. Антон, хепкетагат, китенче хюрбетю, сылга бюджет, патарей кетчир, Антон, китенче хюрбебе, сылга, пи бюджет, патарей кетчир, сылга арбулах. Он нагу сумма вот, десяк кетчир курдук. Эти неким на кутанымен надо, то вот это хапи, эти бюджетка цифры урар бутыр, пи федеральный бюджет танлавут. Он на холобра, и кита инча гурбе бесылга, пи вилда тюхе дотация, тюхе субсидия, субвенция, кадарин бильбепит. Олиген ол сумма пока гоханна. Он уже бюджет путын уларатар бутыр, дотация, субсидия, субвенция, юхеттен кадар юбхатча, кадар хумата билиннаны, пи бюджет пут дохода, расхода альбихтах. Олата сумма вот им бирлар ятурар. А то лохан тюхю бұрдык бұл батақ бұл адете. Эти күнлер салып тағын. А то білген, офсаны бігей бұл бұрыстой жонға дияқ. Өпке қатшы әжер жонға тәхе қай дәнері болуғынан баран, офсаны бюджет тұрытын тұғынан барын бері бітті. Қайдық тұрылдарай. Айван Васильевич, Атан бюджет үйбен қатшытын тұрыр бұтыр пияқа первоочередной расходтар демалдарын өтшелет таққа. Ол күрдік үләдік жон қамнаға, социальный төлебілдер, выплаталар, пособиялар. Ол кайнтан национальный проектор, Россия он национальный проект пар, пи республика отыр болатыр, эти дойду президента, кетінші он ағасылыға келдер бет национальный проектор. Эти статьялар пи еха первоочередной дем болар. Ол ат эти статьялар пи еш избірген урохтақ бұд, ол кайнеттен инвестиционай, туту, ол онна тюхақ випқатчы қалбыта, ол онна тұрылдар. Барта очарадынан барын яқтақ. Антон, ол кенеттен дече хамнас пыт, егін бартынны керек? Хамнас бастық ойырыс. Бастық ойырыс көтіріп, де. Ату туту бұт, егін ол кенелер. Хамнас кенеттен. Әбенет әбінді. Әтеққа, әбенет әтеққа қолауыра бюджет тұрыларығар государственный программалар ден балыр де. Қаз бейді министерствоға националия проект қолауыра транспорт кенет отдельный госпрограмман барар. Оны қолауыра министерство экономики көрерді. Ол индикатордырын. Бұ Иван Иванович бүтін көрдік нацы проекттар қандық ғылға қандық индикаторы істейілеқті ақтырын қолауыра госпрограмма финансовый инструмент көрдік болар. Оны де үп министерствода қолауыра бюджеті тұрыларығ Тугуна нарарар ме отырсилерінен. Қалуыра образование ген әделіне барар. Там учиталар қамнастарынан, ұскол тұтуларынан да транспорт ген әделіне, жүгіға ген еменник қалуыра отырсилерінен деліне тұрылылан барар. Қалуыра бейт тоққа фот, қалуыра бейт тұғынан әдебаттеп барта әделіне. Қамнастарынан дес барай әген қаппат бұл әделіне? Барай әгетін қабар ғынан баран әделіне біле тұрылырығар отырсилерінен тұстығынан тұйран омарылдар. Вот эти блигин, букеньки, сону мутен курдах пытна, бу бихи тубиле битн дотация бихенче миллиард келер була. Ди федеральный хачеттен, оноха бұйыл сарбулла хаспытын Илдархан федерация себетер тиген тұрорсан ден. Эти тоғы нек сарбуллари? Не мене петтем, бұйыл Россия үбен министерствата дотация берерге методика бар. Цифра на год тур методика, ол методика улары келерері кімыта, проект бұғытнан бару. Ол оны бұлда, пеге ол хайын ол проект уже бар болу бұтыр, пеге соттан көрі бұтыр, пеге республика бұт, пеге республика бұтыр болтақ, ол келін федеральный округ субъекттары бары, қатчылары дотацията ғайырден болу бұты. Сумматын ағайатар күндік. Оны разу пеге Илдархан Хұрғыны пыппыт, Юп министерство тыгар, он Россия правительственный представитель Солбия 4 Юрий Петрович Трутневка. Антон был пекен курдук в Совет Федерации парламентское слушание был бутырай Сен Сергеевич Илдархаму бята да хам выступает да вот. Он на Россию юбен министерство да пита методика вот уларьер. Но и яха и гукелин Дальневосточная Федеральная Украина Республика гаме дотация гад качават. Ден он тылы нет пита. Отчығын етінің қатағылағын түхі өркемнің болуғай. Ол ғукеліңі Олата қадары кейі әрінеғі неме сарбақтырда құрдық болуын сөпе бітті. Қаған рекәлінші бартытың нәңден болуын неме құрдық бітті. Атаны методика олар ер, но пеге ол анық хембер бәйвет вопрос бұтын тұрырық бұтын нады ғылайы. Депутаттар нәңі әбәтір бәйвет бара методика наған дотация пеге қа күтші аватын күрдіқ. Әте барта сыфырынан, законынан керер тұқ Ағылдар бұл ағады? Бары бір методиканан ағылдар. Ататы дотация көгірі әне тоқыр олдақ болын сөбе? Аты дотация көгірі әне пеге бюджет бұтыр, арасқол бұт әме күтшір болы. Ол аты пеге арасқол бұтын күтші тақтақ бұтты. Ол ең пеге дотация өт күтшімін нады. Ол күрдік пеге нар вопрос бұтын тұрарса отыровды. Оны уже тыл барды,
был эйлги бюджетка дотация вот кычок так. Этим республика вот он говорит аллерди на альбах дотации калер пи холора сербаян хостуллар налог пять килер на олд дедунем пи на альбах пять дотации ловит. Дотации лерден тохто коханами карбепен тогда так пи республика вот бетен налогун бетен дохода кирит альбах олд дедунем пи расход пута мельбах. Олохан территория лахпут кхмут ухун население выкра холлар бут агаях уна ухун расстояние эти кхн зимник тар содержание тыгар тут утвор бартами расхопут альбах олин дотации пиехами альбах калихтах российский бюджет. А чё у нас биди регион бетен урататын чё тухтах плохо? Тут тухтах тар бизнес. А то всем дотация то хоть регион бардур сюда. Баллар. Кра субъектор он набает субъекта холлар Ямал, Сахалин, эти кондукторы дотация тухтар. Или не та гаях территория, так ара у на Олохан эти промышленный проектор балларки на кар. Хербаян хостур. Эти тинг где налог, где на эти налог то, но на налог был батах у тенкир доход чагаден. Он это тоже не деньги, хотя хорошо. Пеха бюджет потом холора эти маран, пептин кодек кюзбиен, это миллиард проект будет на нехильге. Бюджет кавар была, интен алтом брагане бевит доход. Налог он не налоговый доход, ты не учили так. Налог бы гитна не требовал. Алтом брагана. Алтом брагана. Оно вот так, когда хам эльбега прибыль танкирер налог, он тон джон доходу танкирер налог, налог на доходы физических лиц, НДПИ, это хирба байан хостур терлитедар телюр налог тара, имущество кирер налог, он тон не налоговый, это хайте все вода дивиденд хачета. Вот это пиех, он рухан, как акционерная компания Акселах Плохпадна, дивиденд будет на пиеке, нет там доход ловит. Он на пиеке бахтвари? Вот это юкси пиеха бир компания, Барбендеру Алроса. Вот эти Алроса, тухонан, хадера аридык, тухтух помабдым гадам баран, эти санкцияға қатабилиген басқолаудылар де, эти тухе шугай болуы бейхе эти басқолаудылар. Скажи. Тох, когда ахсас пакет санкций был кирергер Россия Федерация тунтары, он на алмазной туго киллер бетлер. Вот а пиха компания вот Алроса тох какие бета санкцияга. Она Алроса не репекера, холора пиха газ, нефть хостонар была на эти барта юксин Азия говорар. Европа варбат, олен санкцияга мне киллер бет. Олен пиха налог пут кирите был, план бы гитнан еще дикиретрор. План бы там бартан толаров. Да, эти тухоны сесили тох тох пут, хадера Сахабыт республикатын бюджеті кетенші сүрбе үз сүрбе түтілбе 5 сылары кінан тұрын қайдық болуқтағы ине таңылығы еге бағар әтелі көрілі қан алақ болақ қатына септініктері жомы теме күтті қатын сөп. Бүгін беге студия бұтығар үп министерстветтен, онына экономика министерстветтен министер бастықлық бәтшілері өлжеттілер. Оны түте беге кәпсеттіветен салған еқ. Иван Иванович қолубыр әте беге әттіветте олырылса Европаға болбаққа зерт түтверді. Икеады бегеген тін өрек бүтін сөп төбетерері или худир битер деду. Алроса андай дуга бартер лидер. Азия обака Европа гаме просто алмаз атлагана российский алмазтар санкция кирелектер. Холера санкция гати нефть газ это кидде. Антам пиге манна хербаян костур Газпром сургут нефтегаз та сюрях нефтегаз добыча кондуктор лителер кинер была ана катайка Корея гаты лудар. Оламе пока санкция кирелек. Оно уланы кеге холера худир. Блиген этер кыхох тоғыде дақа санкция оларе тұрар. Международная обстановка миллар и отраролем блигин, пьем анал ронер прогноз перереме устука госполар, эдде курду голен, олхонны каганы мэкха, пока дохоп пут налог по кире турар, нормальный кирер, он по антербиллер бюджеттен расход по пара турар, пока ол бы гидна, пока он угля литра вот. А ты салыктаган экономика министерства не тут там влади, прогноз он рог, но он дяре хайда курду гуити, а нарда салуросра бол бакка не газ и тут тентахсаганд. А то экономика салатан бартан прогнозом ангарблах пути республика генен. Вообще улевитин бихе сайынгыттан халыз. Июнттан да прогнозом ангарахунын. Она бастан то Министерство экономики, экономического развития Российской Федерации бихе хабли сценарные условия курдук тюхерер. Да? Мандык экономика, дойду экономика там мандык сайды гаде. Он нолы орамыд,
онна били терлителер Иван этен харбут крупные терлителерен катами уленеги табут да били анализтан коревит уленерин хлора сир коста хану в основном да ти чох полун нефть полун газ полун ол он нол гора мут усна прогноз потун хайвт А то были ген холубра, буманник был ген ну учет тантуран салтан. Ага, олинти то именно саинго ген то хаян тевин ген саин холубра блин сценарно условие то иду для экономик то сойдитым бех мин эконом развитие пута блин сентябрь гужолари да да ситуация хаб этергела бли халбан натурар да ага ияй этерге ага бега хаптин холубра бүгүн ужолари да олин бу сентябрь геме то уже то идут прогнозы на уровне рыбтера, оно оламут биво сентябрьга, а мне то прогноз потом мне корректировка лат, вот мне в министерстве когда мне тенгеле ливит, ол корректировка ламут биет ухтар, потом были бай налог на прибыль да, но холора гарбатер би в министерстве тор прибыль рентабельных предприятий день показатель рыга вот та, чтобы были налог бюджет какие налогу тохту прогноз туларын курдукна. Онна опсай биле фонд оплаты труда коревит. Фонд оплаты труда, конечно, биле НДФЛ, да, налог на доходы физических лиц. Олон кой бутна ме корректировка латывыц. Потому что того сайт түмүгүнен терилтелер үлелерин көрөт. Онна терилтелер эме биле ылымыт бәлерин биле бизнес планнарын кайдак толор буттарын аны үйрөтөн көрөм барамыт эме фонд оплаты труда корректировка ланды. Оны таганан эти Сиртен костнор байдарга ме чокко, эти как сужи энергетические угольлер, да, эти НДПИ, то он, бле, Минфин налогун бюджетка, бле, агарагара ме корректировка. Но там она экономика министерства таре улелит ден этакалы сыгал бол, потом сюрнеген, ага, но она в основном халавра ме эти эпитим курдук, да, бле, органы исполнительной власти, министерства, бәлерин тохтарынан, направлениялырынан, салаларынан, ме улени ыталлар. Бияқа көрі чығы тәрдетілісі, бұны істен кі бияқ қара? Эфирге тағарыққа стәбі түтеу кәхінін. Алу, дыра болырын. Раба. Бұқыда көттер, мұға әскіләмін. Дәрі. Олаған депутат пыт, көздуымы депутаты көрі, дан шығы өлінің кенші біна қастыды вопрос бердім. Бұл ауғын алты түйінші ұлттық амнасы жән қаддақ бұл ағылларын тоқты ақсаты бұндағаны олақ, әметі ол методикалы ақпы дегенде Отон ханы мехелек, ханы гудус орта хамнаянан аған бұл сақалар олары седдерін, оны кей орта хамнаға тағарын сөбә. Ағуын алты бұрын, ағуын алты дүйінші орта хамнаға тақсақ әрі, ең отон бұл вияңгілер бұл олық бай жын олар олар жын, отон тұн тұқтылар бұлда. От пеш кеге бекелі, отон тұқтылар, тенәнлер бүджетті тұғыралар бұлда. Он это бежим мы то ахшу ватарида, мы бежим мы там на стороне, вон автоинти, инти, то, где я так и тихе, министр да. Там на сорта кемей, то, когда был ахтар лариденде. Ага, а то тебе вопрос, Джаннар, часто где ларди? То она Арию Лахан сумму эти лар курдуга, когда кихере были кые курдуг. А то иногда она Улахан тугу конечно, тебе бардат стат наблюдений набрать, да? Фактически, камна столяют терлителер, камна столяют бардат стат отчет на учет на лар. Волки не расчет на тюмюгнен, и ник орто камна стакар. Конечно, мы ник сала сала на натнатан. Холора ты хайство ты гар в основном телер дейт, ты хайство камна гар. Кини, конечно, орто кемитен кара. Почему? Потому что холора бо орто камна ска эти эпид же были улахан терлителер камна стара, да? Олул хеттер камна стара, конечно, улахан, да? И ти бар так ирен тюмюлле норто хамнас болар. Тақсар да, блет, тух бар, блет, экономика отраслидарын бардын тюмюлле бит, оны фонд оплаты труда, кейяк саныгар тюнгетлен, 12-ге тюнгетлі биде, бар стой дегет таққа. Олин ити, колавра, ити средняя хамнаға, ол ти эппетин курдук, қаныгара луска, бі конкретна кейлар дейін болбадық. Ити егер, эме ол жы, колавра, ты хайстыватын, ене түтігер кара хамназдақтар эме кереді. Аттын, ити ортақ хамназ, ортақ эмейін салаларынан тахарар табылуаты болу, да? Анук, тұқтар балар, ха, показателлар балар, конечно. Эме министерсі бейтін қолу? Бей, бартын анук көрөбіт, ха, салағынан арарабыт. Анто, ити, ты хайстын тоғыда вендер болақат, потому что он тон кыра, да, орты кеметтен, кыра қамынызды ақтыр. Ити, налог
тең метен әтен ғар болып бітте. Налогтан қолыбыра индивидуальный предпринимательдердің кейлер налог, бұл беге бәйбет транспортның налог по полын, қамсағат бәйбет долбық налогы болын. Инттен кейлер өп түхі қолыбыра бюджет қоқсулағы, түхі жайылағы. Ады любой налог өп қатшы кейлері ембір бюджетке ролы аңыр. Қолыбыра әте транспортның бұла дорожный фонға кейлер, ол дорожный фондтан бәді направление на расход. Округ сол тут угар, гол ремонт угар, сол содержание террера барар. Антон Киевла на телевич имущественная эти мары, например, урбаник тар телевич налог трах, а вот эти улустаргане электрге бюджет тргар кирер. А вот так энергия мне доход будет на кирер. Эти барата бюджет любой уровень игр охсулах, а не на роллах пяте. Олен любой налог кирите барата пие учок калавот. Эти ровно и то сеп, холобры налог тенге, канна вара рибарата сайды га улханну кастюрет курдуктиден. Пей бюджет пыт, налог ого вала, бюджет пыт того хпула это вала. Марна петен курдук да хоп пыт, алто бюджет пыт, убя хачта кирере, алто он барага на эти налог, он на бяви да хоп пыт, республика Укена. Тюрдам барага на эти вала дотация, субсидия, субвенция будет на пьеха Россия бюджет танкадар. Ола тапи хен бәвет доход путнан, бәвет налог путнан, бәвет расход путнан хаба бітті. Сәп, оны тұрам болдағына көрәтші күтті әрін қолбан көбе қар, онтын те біле сұйы байы түймір қытер керін ехіп бет. Аға, істәбет өте өке әнен. Алло. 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 Істәбет өте өке әнен. Дұра олырым. Дұра ба. Мен түгі үйтәрің Бу емиске бағай тоғы есігіні күшке үддәне әрі. Оны білепім бағыра бұн. Сығын үрдәне? Жүгіққа, жүгіққаға тоқы үддәне әрді. Сәбір, ең кілбікер мақтал. Жәлі сығын үрдәне кеметері? Сығын үрдәнегер тұқтенті индекс потребительских цендент показатель барда. Ол показатель үс ғұрпаттан тұрар. Продовольственный товар, не продовольственный, это одна услуга, да, энгэ тахарда ден. Оно бы того сайдага, калавра отчет мюне кадоха би, калавра среднероссийской, он на те Дальневосточный федеральный округ, тан кыра показателях, калавра Россия гене, если он тю целый тю бурган юдэ, полана бигене, он целый хэтте бюн кюнге, да. Оно манна тухтене, калавра бұйылгы, Эти сыны үрдәңгер бары білеғатты, февральдан беға сағаламды. Чолан қолуыра март, апрель, үй, күске үрдіңгі жүрді дәті барда қолуыра ұқсуына алыға дей, бұйылғы ғылы ұлан көрдіққа. Онда имтен ұлттан сыны үрдәңгі. Ені қайырға, онда маңын әлбәқті кәпсе әбіттірі, әлбәқті ұстыпайды абыттыра, план первоочередных мероприятий устойчивого развития против внешнего санкционного давления бейін бұлан ұлыпті правительства. Ол нарбатыгар дейсіңіна нұтутары бұд, қолуыра әлбәқ арағынай білі мероприятиялыры бұдда, қолуыра опережающі бұрдықталығы олында, Якутский хлебокомбинатқа, қолуыра налог өттігіреме предпринимателерге налог түгін түгері, Алмаз Сергейнің банның тұқтыры үлгөтіне кредиттері бері әйінейінді. Итілер қолуыра сабыдығыланлар білейін өсі тұқтен сығына өт өсіген тұтылуында дек қойыпті. Қолуыра Россияның оны теді бұл фоуыны тәмінен көрдіқ біне. Онында тек тұқтен егер ЖКХ генен әтерді. ЖКХ генен әтерді. Онтан сылайы с 1 июля де, отыын бастықы күніттен бүкен екі ғылар ғанар ұлағатар бұйыл бияға алты бірген лапты коммунальный өңі ғойым. Оны мәне жон өйдің әді құлыра коммунальный өңі ден бар, оны государство контролдұр. Әп оны өсі жиличный услуга ден бар. Ол жиличный услуганы кіне олырыр және управляющие компаниялары бәлірі қайылырны. Хорағыр те жоннар қайылыр білі. Бәлірі қаянлар оры управляющие компанияларын күтті шүрдікілі әбәккелер жиличный услугалары қолуыра оның үйін бірген ұлатын қалып болыр. Әп ол үйін қолуыра опсай білі кварпатылығар ұқсынылалар. Отчығыны жиличный управляющие күтті бігі услуганыларға бі Контролық тақ бұтта? Да, кейі бәйті, олырыр жиға жилец бәйті контроллан, оны үлелі еқтәқ. Отын қайдақ үлелі әрі? Онтан, оны бұрабылар бағаларда жилечіне кодексқа тұқтен қолауыра, олырыр жиелер жи олық тұқтыра, төмсеннер
Вопрос старенький, для было бы обращение граждан, да, он инкордах пытна интенсалтаннар были то телевирдере, коммунальные телевирдере, корпатлар инкин жилищную услугу тан ордукула пут болатча. Иксун. А сине го таос брыгану дюдженети кадикта? Сине, то блин, а то межведомственная ценовая политика комиссия был бы, да, ехада. Он то эти вопросы говорил, гаджар, но никто кому на рага России тут не календуралдар. Сабихими были колгасных тубу говорих, под рекламу конетен кэпстивден салгых пыт, он тюрденеке туталас тоуган сетте, эти нюмерге риен и тюрден берерн бихими бигу. Сиртан хостонар байдер быт холубрати не полон газ болон итлер объемнера блигин кучи дулатар ду эти не бихи хайде мисл тех путин септули. Ага. Вот а бихи не хаянда коревит. То промышленность министерство на кота колбану на титерил теле кота ухам нулевалар да сайны буха. Кинер бланнарын бли уркочотарын да. Аспатсала чотун, она и ники хилларан бланан кинер бияха береллер. Каз бидди лохан тарлтаны кта бияха соглашение барда, бли информационное взаимодействие ол егере мекиде хачр. Она лохан тарлтары кта бу сылты мюгінен Илдархан Асен Сергеевич Николаев обязательно көрсетін кепсеттер, ники бланарын, она отчеттарын кайдах баран ехерпетін көрөбітті бары. Ол прогноз колоран тахпина холора чох костахону гарда, ити в основном те южные Якутии, дики бияха улхан якорный доктор балар тилухан та эльга угол. Улхан мы динамично улхан тургеник сайдани хертелте да, он на Колмар, Денисовская, она и Наглинская были чох костур местилер, но он на Якут угол. Кинер докторан были объемнорен тенек, когда хэбби веслга почти где-то икки тюгл. Улаты костюрда, она киндер, эти чох тухтара тэрлтэрэт Иван Вайшмарана, это на харбутын курдук экспортка, были Китай, Индия, Кевраларда, Азиатско-Тихоокеанская регионга, олен были билинги бу санкция кемигер киндер были экспортная поставкалара улханны страдайдават, ага, страдайдават адет. Он тэ нефть, на газ дене эттюгаретар булханны Газпром бияхололир, Чайнгинская месторождениягад, Сила Сибири, он ВСТО, да, турбанан эмети бияха Азиатско-Тихоокеанская регионга поставкалар баралдар. Он на мебь улатылар көстөллөр. А то киллертин кирер налог кейн хлубра мебь бюджетир улхан ролу олар улуб лади, аңарда салар осыр улуб бадах лади. Анан киллер ол экспорттары шугай буллагана налог киритехин бир мебь үкі үс сылга сылтынан турар. Урт колура ағыз консулан рәтті аналистан көрдаққа бейді қопу кирите налог бүгітнен кирерге үксе бир компаниятан кирерді. Алар осаттан. Ата ағызды рәттіға. Анан колура алар оса ханнары устугурдагана бир налог бүк кичан халарды. Антам блинге бюджеты аналистан кардаха налог киритигер уже төт бес лохан тарелтелер эти доходы бартын килдерелдер. Ата бир компаниеры ботах. Төт бес лохан компания бир республика төрлөлер, он албах налогу төлөлер. Көрөтчү бар дейтлер. Жарай эфирге тахарыкка стебит и төкөхэнен. Алло. Төкөхэнен. Стебит. Бүчүрөп киттен уйбан пунурөп кен. Койдан колбанын калды марахаты эки бюджет тууна кепсенер бугалак орнадалак бопурос онда же эки бюджет бут вовсе хукумата тэ курдуй ванны онтон тэга хастырна хайдитер кас сума тэ бирена тэ көрүлө курдуй мактал сөп мактал ренкел биккер
Бо марин епитим курдук хатылы, эхилги бюджет пыт дохода 205 миллиард, расхода 206 миллиард. Эти буллаганы бо хоюттан холбамут истечилерге тегым бастыка агынера аста. Эки сагы болу оланна болу бюджет пыт параметр дырхан бирулар яхтыра, бей прогноз турбы бұгытнан доход пыт на расход пыт эмел бега. Ты хайстатын программатын Эттюртахтур Боллахана Хагастегати Канада, был холораб программа опции влияния он тюрт он 5 миллиард соковой Боллана, бублинги прогноз параметр был 7 миллиард тентр. И кто только раз, но он раз это вин будет одно из телегар, им берите Хагас источник торговар, пьеха республика вот Илдархана Гордагавар, ты хайство тен программа тен, а мы качал то был г уровень это гаранден. Илгия, олата пьеха ты хайство тен влияния качал то хтахпут. Полата бюджет пыт 2 сағытыгар кирерігер, дополнительный доход, дополнительный дотация кирбі хачаттан, пейт тэ хайстотын финансирование тэн бәдіх тэхпет. Ол бастыка задачынан тұрып пейха. Зайте кетінші 14 миллиард тен хаңытар дәл бәк хатчы күрлі бітеді ене теді? Оны хатчы бұрыт оға таға бұл бәк келгі хам әл бәк хатчы оған. Эте білген аны салғанан барық? Салғанан барат оқта. Мария Михайловна, хобре питин дик, бо алуни итан эмискю дэхнер бар биттера дэнди, оно хобре китэнчи сюрбекки хэллаг бюджет илныга ол салыктан, үддэхэн салыктахнер баллар тэда, онна хобре билингит ругунан бихиге ол бюджет питин үддэтэхэнин кайдах таджайан олар обду. Тон цифранан эти хабла, хобре кэй дюр курдук, Былырын пехи бюджет пытын бастыкаға келдері бітер, пехи доход пыт 233 миллиардтен. Прогностан келер бипет. Билинге болла, үхіс оларыты бюджет болудың кәртті, бұйылғы бюджет бұд 275 миллиард болла. Этихады олатын тәлері? Этихаған алок кел бітнен, дохоппыт олапытнан, онына дотация, субсидия, субвенция федеральный бюджеттен кәл бітті, пейі дохоппыт, расхоппыт әме олаты дұрар. Олаты 233 миллиардынан пейі керевет, басты-басты кағығы, антон билинге тұрғынан бюджет бұд 275 миллиард. Олаты, оттан көрді қача 4 миллиард уже үлбәвет. Отчего не те были гены, кюс бьен 7 миллиард доход. Пут тюте, он тон расхопит кюс алтон дин булдагана, были ген мискетчи курдакка, а мас курдакка 100 миллиардын кара курдук болан такса. Дя чай бихи эти 100 миллиард ки ески киребитту дин курдук дивил бар. Олата хориен кат карандан киребитту эвитер хайдаун. Бихи эти бюджет путлар бутер дефицит тахлавут, эвитер профицит тах. Дефицит тян холора доход пут расход тан кара, профицит пула наоборот доход пут расход тан эльбах курдук. Оно было эти гильги бюджет капихи киребитер дефицит пут 2 миллиард пулар. 2 миллиарда 200 миллион. Оно было дефицит тахалар бутыр, пеги дефицит пыты на ме источник тах плохтах. Ото дефицит тахала вот только бы дефициты пеги бихылы гигар, а вых тах пыты. Ото пеги дефицит пыт имбир хабыллар. Ото есть 500 полар. Сэп джару кореччину хол бухар эфирге тахарды бут, эстебит итуэк эхэнэн. Итуэк эхэнэн, мин горнайтэн ильевин, Ульяна деммин, онна тохтин итэхтэн барын. Үт қатчыта, үрдіе до әхіл, до әхіл дейтіпін. Білігін кейлетті алтон соққовай ғытыттара бұд. Он соққовая за счет оны маны ұлы бұд, ары маны бен соққовайынан жоу үт қатчыта кейлер. Ол бен соққовайынан білігін кейімдіғаны сөздің күммат. Кейбет ол қатчыта. Үт қатчыта кейлетінен әхі ұлаты дөген бұд простат. Сөп мақталы рен кіл бікір. Үйт қатшытын туғынан чөпчетер ұтты бұсты қоғыс болды, да? Құлығыр етенде министерство бәті өмелдегер ғынан барын? Етенде ты қайыстатын министерство таты бәті көрілің, оны құлығыра ұрыт пиеға механизмы ұлырет ұрыртады. Ұрыт амастан төбеға берерді бүт субсидия, онтан үйккеден бол бұта, онтан болланы бұ кетігінші хүрбе ұлттан болақ. Оны төбеға тұс-тұс көме бар. Үйт тұттаралар бар, оны төбеға үйт тұттар болып ұқтан тұтты түгінші ғылғы көме бар. Оны те механизм хен бір тәқі бастайырнай болдақ, үп қатшы қайдақ та қоппы, тұрыс қоппы қайдақ керердіктен, білінді ол батаған ең үрбе өз сылы егер, олар ең өп, оны әбей қатшы мек өрілін өп. Механизм қайдақ олар ердіктен. Тоғанда мен ханық бар, сөтігіл ханы тұққа нады бұғала қолуыр, бастыка ағыны жаңа ағар, онына тұққа айысты өттігер қолуыр бұл әріңіз суманы бе тұтықтақ біттен, хен кеге әттіққа өз күйе құрдық бұл әді қолуыр сума, бұл әрің көрілуі қатшы қалар дейін? Бұл әрің көрілуі қатшы объема қалар. Қолыр кейі бәвітер әдебіт, тұйқа айстоны айды да, тұйқа айстоны біләйіне пияқы, нүчелі тұйқа приоритетіне рысқопы болады.
Анатолий Муллахан, эти Алроса компания, я не твитте ходу, че биби самый Улахан компания вот эти социальные хайскаларга эме кюскеллер, где ходу бра ага сахсела хуска дивидендна, эти кайдак полугай, прогноз будет на гордака, дивидендная улус ага сулуска халеду на социальные твитте. Алроса акционерная компания хасалая пиха дивиденд тэлир пи бюджет путер на тепе кидин курдук ага сулус бидди браген аксалахтар. Ону быйыл бу международная санкция болан обстановка гэла улари бутын кэнтэн хас маннык бахары бол бута Россию тэгэмгар. Дивиденд тэлэмэттэн. Тогонтэ тэхэ компания дивиденд тэлэйтэ аны бэдэн хачатын барырдэн. Ону холора санкция боланы компания хэмбир тэхэра маннык запастах плохтах тян хочу. Холдера налог тольюригер, джонхам на хен тольюригер, кредит трен тольюригер, или ханга инвестиционный проектор халгоргер бартер. Запас пар плохтах тян дивиденды тольюменде. Он ол дивиденд тюхеде тольюментане хен пиги был холдера бейвид доход потом кар доходпетне ол дивиденд калихта хочу на доход налог бухетнен лавотим бир. А тан компания ларта у нал росатта неме. Антон Улустер холдера бу был дивиденды хо халбатра. Она атынкамене неме республика ду, Российская Федерация ду бюджеттен көме барықтақ кенерге. Кенер ембір доходтары кейлбетақ, ол доходтарын пи атын көменен келеріқтақ бетті. Ача, дивиден оқты болдығаны, ембір ол қатшы келер? Келеріқтақ, пи аны көпсіте әнжауды. Өссі көр, өтші бар дейін болды, эфирге тахары өт, істәуі түті өке әнін. Алло, здравствуйте. Здраво. Бұл бүліттен әребін Николаева Наталья Семеновна деймін. Мин маннык вопрогу и пехтым агаравын. Бу социальная сетка бюджет улегеттергар тамна сүрдгеден тақсыбыта бу күннерге. Мин конкретно бу учуталларга хамнастара үрдгедоден ойтамын. Сәп мақтал. Дәрі? Хамна сүрдген? Учуталларгар дүйр? Бюджетный тәліктергі үлелер үлегеттер қалары. Учуталлар, барастар, социальный үлегеттер, культура, библиотека, лирджандарити, бары, киннер хамнастара, оники, хилтан, им игр, дойду президента Владимир Владимирович Путин, укага варита, джон хамна, латна, рагад, охасалай, определенный брагин, лата, нехтах. Он эгил, хирбеви, солгами, латахтах, только ол брагин, тех брагин, дюре, волана, пиги, бу, хирбек, кихил, тимуин, корюхтах, пит, джон, бу, образование, до здоровья, харстовлен, до хамнастара, ол кайтам брагин, дюре, эгил, билихтах. Ол он не бюджет, как пиги, хочу урагатавать. Пиян на резерв пар пиеха. С 1 сентября дюрин итар бахлахти? А, бу был, бек кегылгам я учталдар брастар хамнастар дэвита, он ол указка кирбета хулягиттер кеннера икитер дэвита. Тоқсонню бастыга чехылаттан, он нас бир чел, амия он браган обсе. Эсэ салгы кэмсэ тэхпэ, кылгас реклама кэннеттэн бу байяна операция бихе бюджет петер хоқсулақ болу додиян бу туғнан, амия хаяндары тэхпэ, танон бигиннен бирга болу. Тюрденеке отутағыз 9-сетті, ағыз 9-сетті, 2-сетті 19-сүрбекке 6-уникке телепедіне бүт нөмерділерін санатыбын. Онына бүгін бігігі 2-сетті сүрбе 3 сыллар бюджет тұғынан кепсет алыр ол. Білген жет оқталы оқ бар еқпіт, онын ұттын бұты үмәкпіт ереме әйге етілер бетігер түйек аларына құрыдары беттілі еқпіт. Білден тұр ұрттын ға... Хамнас мен үлелер әйгебер ұлатар дөден күрді кейтілерге раға чөпчі құруы бер ұстық болу, ғынан баран опсай қолан бігігіттін әтсеқпетін сөп болу. Бүгін бігігі бұты мақпетін күрәтші етіттін сағылыққа, оның эфирге тасабыт істебет, өте әне. Алло. Истебін? А, өте әне, эфирге барғын етігін бер. Дұрауыларын, мен маңды бопырастапын. Пенсионер Никипет Бубягин демен алдыра бәстақтан. Сөп. Бігі құрығы қалай ашылыр бұд. Саңар, саңар, ға? Телевизорғын істеме, сөліпенден кепсет. Бағалысты телевизорының нехет тақайте, ханға бұ қойтан келек, оның телепенгіне нехет. Истебет. Истебет, саңар, саңар, істелір ұбыт эфирге барғын, Никипер. Қамнастыра наға үрдік, әресіе дүні қолғырай, үйттаққа мөлігіне қамнастар жанлар бағалар, оты бейхай бетеріне үлігіттері құтыт түгінші қамнастақтар. Маңын атан потылуқтыр көқпіз соқты. Бейді опытақты біз елтіменнер кеніне қамнастыра мен наға үрдік. Сөп, мақталар еңкіл біккер.
бизнес-план но балагиня тох контракт да салаячларыкта. Она отраслевое тарифное соглашение дембар. Каз бидите тоны. Говорят энергетик тергенере бар. Ты хайсту не тергереме бар. На самом то деле, да? Жка хату тергереме бар. О, нологорон камнасын бир. А то маннык камнасын аста гетен? Маннык кайық тақыттен колобра хоқ. Кенер, ол колобра отраслелер барда профсоюз тақтар егін, да? Оны мейін бир тұрушысыр жүрнір доқтар. Ол колобра камнастарын кемейін, да? Бу үйле манныкка. Антон колобра, біле, ЖКХ кемик тугар, он энергетик кенер хора, кенер хамнастыр дюкте, потому что эти сетка на нарахсар, тарифная сетка дембарда, он эти тельтлер бейлере тухтулар, профсоюз таран кута колбаган норам. Профсоюз таран надо де. Ага, а то хлубра, алын тиине налуру алын кемей дембар де, хо прожиточный минимум де. О, блигин, дегенен бейлгы хо кемей дэн тур бухтах. То прожиточный минимум га тибет хамнастах чунур гада плата барар де. Пеха, вот и прожиточный минимум, минимальный размер оплаты труда нючелодемба. Сумма ты кем билет, да? А тут Агастынча. А тут Агастынча. То она ики зона вар, хоту он на кинулыстер. Хоту кенары лохон, кинулыстер кенары икра. Ол гылай дюреме, индексация на тро. Эгиле мюр дёхтах. Она барғына ин бу идарге билдехтах, дюр дюре. А на эти короче метеры, холубрать эти термы, какие кардиктаны дьяхайла, холубрать Россия кинет тугар, ол миллион на хамна сахсаллар бие уллан, а тут тенча хамна сах путьен, какие кардик были, мускур дыхане тухур дыхтяну, какие ты не кардик хамна сраста хитин, когда мы умрукоха полуда, эветер патолог денду, эветер байден эль бахнолог тах полуда денду, когда гарен не курдук. Аны кейіні байден кеу әріме, тауылғаты болуы бұл әді? Олахан да қоттақ жандар, ғатыртағаты келбіт әді, дополнительный налог төлілдер. Қолары пеге 13 бірігін, да қоппыттан төлілі болықтарына, кендер болы аны 15 бірігін төлілдер. Әте қас суматтың үйе қамнастақ болы аны? Хылға 5 миллионтан әлбәқ да қоттақ болықтар. Кендер уже повышенный налог төлілдер. Ол повышенный налог келбіт қатшыта, бәтеме сөлевой назначениялақ. Холора инвалид холора мтирге индианамнык уже бюджет конных направлений нам барар. Была таки нер холора альбах доход таки, альбах налогу тэллир. Чоуна, ола тэхин тух патолог курдук бар болар блади, тек эхтер курдук блади? Бу патолог тюр этер болаха холора бюджеттан, олар хамнаста жандар депутаттар, министрдер бары патолог тахтар. Бары тариф тахтар, бары клад тахтар, онтан альбе албаттар. Укаганан ағылылыр. Укаганан ағылылыр. Антон болғаны государственный тәрілттелер балдар. Олары бейе ақсы. Олары ме патолог тақтыр. Антон олық сүйіз бірген чағаны тәрілтті бар болғаны. Олары бизнесмен, урбаник, бәті тәрілттелі ақ. Кені қамнығын кемді аны ограничивай дүр бірава қоқ болы. Кені әлбі қамнығы бәті түхі доход келдір бітін түхі приемдіктан. Оны бейі қайдақтаны кене бабар барақ бұтсоқ. Қатты оның ол 15 үдетелді бет налық болдағына көміті үшіге ебетті қолы социалын еттіне өлдер қолыр кегенден болдағына де. Аны тұран болдағына бейігеті білеген қамсық болын, бағардыр болынлар, аны бұйылғы жылғы қаламыт болын, етіне барытын бейі әрдетті қалықты бұтта. Бұл қолыр шөкетін жөбей бұлырын ұлаған үлі бар бұтады, федеральный бюджеттен қалуыра үліғі тақсаны әбілді бітті, әбі тұқтар мероприятилар күрілді біттірі. Отан итіне қалуыра бұланынан білімдені болар бұлады, онына бұйылғы бағардарға білімдені бұйытынан бұланылылы бұта, комплексный план. Атын точны дәуіппін, бұланылан ол бұланынан үлі бар бұтады. Антон, эти айлға сақалларыға, МСК болаларыға да, онына резервный фонда ден бар бейіқ. Эти үйпқатшы Антон қолауыра көрілдер. Антон, эти бағар түр, конечно, бұланына құлы барар, кетәхінді болуында, жоннор штаттыра, мундированилара, тұқтыра, эти түтер барар бұл. Антон, МСК чек әлбі, эти суал айлға тұқтырығар, конечно, резервный фон оттан көме бар. Атақағаны мен не қолық судырғы ғылден бар болыр дұғып, сәнің тұқты бағары дұғы, қаланы дұғы, етінің орыс қоты дұғы, онның бұла бюджет қайды болыр.
Он нахал балар был. Вот эти бар, до халлан, вот это коллеганы, имбир, пипит, джип, дополнительный расход тарылар был. Холлара восстановление гари, монга, джонга, камеорка. Он никак сал бы мой гибо батагана, пир расход под плана обрахтах. Антон, ник чрезвычайная ситуация была на пир расход под анханера кичатавут, но ламут то ханнаги тавут. Имбир хайрцу кичан, он но латин бирет. Тегнехен бирер була ди. Аны билеген бу Украина була турар бухымайгы, обсенын байынны операцияға ити була турарынан бихи бюджет петер томи тоқсулақ болуын сөпті. Анал операцияға тек кыттар мобилизация бар бұд. Аливетер олынне контракт негінан доброволігінан бар бұд жонға. Бихи республикалы Илдарханын ұқаға бар, көмілігерген, ол күрдік кеннер. Джекер Геннергер, Кюйстютинчана материальный кеме, Дерблин Баратуралар, это не было Джон Бета, заявление Верихта, Холоровлин Джон Ристеллар, он на тех трепьях, как мы каляликтен. Киннер был на госуслуга нему или многофункциональный центр нему заявление Верихта надо. И чаха чек энергосчет торга калентюхтах. Антон Киннер Холоро, десака Джарбулахтар на Киннер родительской трибультен. Посхолонухтахтар, а школа уверенно была хтарна босхо питание, Антон была университет кеветер техникум уверенно была хтарна улатан нарлу стипендия к энергетерлинюхтах. Он на кирдягас агастах терпитах похтар к энерго босхо санаторно курортно лечение берилер. И те хотя бы это хантен келер бюджет. Антон, и те хотя бы бюджет, потом лар бутер, конечно, пьеха ник мероприятие хохпла, кем да ник была на лар батаго, олени ник блин кемегетер бутер пьеха бирере кемевар резервный фонд. Правительство резервный фонд и ти влияем бар. Все, все, халгах патере, которые че бар дитлер, эфир, гита харих хас, тебе тетю кехане. Че дитлер. Бахал стейты. Хату бу, ну и ты бун бире атура бунде. Это так стын, эфир гит олар, бар гын. Эйт бахал ст. Ис тебе. Че дитлер. Иванов, декускай корат. Дере. Ис тебе, ис тебе. Иванов, декускай корактор Иванов. Угу. Дер Иванов, и ты им бер. А бу манна вейтилах, бу постоянно эти биржа труда хэджаваны, вот билдарилеры кровены. Бу декускай коратка, бу улэхэт камнахан эти кодокпуна аджас кыра. Хамай мунутан то орта камнас мен кодокпуна чодон тэхэнчаны мектелилдер, эти улэ бирачилэ. Әтті. Онтон ұлыған қамына суғын тәңен, жіңе, көдебін әріптәрі. Масывай сүгімен ұнық, әтті. Аны бұл кезе, бұл, әті министр қол бұй әтші, әті талбан әбілі үйті тұғар, әті қайдыра қалбаңнан берді, әті тұғат және үйті талбан. Бұл бюджет үлі әттерін қамынаға тоғынаға, әтінік, үйткәрділер тоғынаға ұратылы ақтары дейін. Қолығыр үддік жәмеді қамынас қолығыр, директор, школа директор үс-үс түгіншенілер, оттан бұл ұборшысы үйбә түгіншенілер дейін. Қолығыр премьер оның вапуруғы бербетігерді. Сәп жомақты. Әтерін бері бітті. Қолыр бюджет, әмеді өпкі қолыр білі тәң күрдік, жәбейте ол білі бастықы көрәтші ерен бай дейінлер, егер құрыдапы білген әнді бюджет бәйтін үлі әттерін егер. Қолшы бар осқолы болын, бағар бұра балығы болын, қалай әтшіті, онында бұл білген қолыр алын персоналы дейікқа. Құратылығырын. Антон, идентичные пиеха, которые правительство бывает бюджетные телетерка, он на акционерные компании ларгатох, им бир салаяче, бятин улегитин ортохам нахтан, хас вон без брэн, хас эра брэн эльбах лыгохтахте, им бир ограничение потолок парке дерге, то это джону ортохам нахтан к нельбах лыгохтах, будан эльбах, он на брэннен ограничение приехал постно правительство постановление от нам перебивать рыбу пыт то ходит под лох манек разница в обатенка на он на потолок пар был где а то лорд тюгенигер он ну кангулем баткинерган доклар а то холубра он на ближе хас бидит это меньше бен бирер бинет так пен он на кондрем бирерин хэ бар сигар буллах пен хас бидит терил тага бу тиинен олору алин кемейтен сумма на хатчини бирер хоктах пладикини он тан крани бирер хоктах олата хаме китчавус сумма тутагастан хоктах. Оно холора, он отдал стенчая, холора кемеретимен, он ну куманул бабундин, медина. Оно ула корюха надо, кини
толору күнүлө лирду, толору неделүлө лирду, городинар холора күнөңарүлөлөр, неделеңарүлөлөр. Олар була хамнастыра итөтөгөстөнчөтөн кара болонет. Отөгөстөнчө толору 1 июль лир болдуктарына ден. Эти хам кара кара. Анотөгөстөнчө ден тенологтан холора. Антон налог ещё тут толду. Тут толдулар. Так, аны тром болгона эти тохка токтобуп. Иван Иванович, эту мобилизацияла матерге көстөнчөне билдет сакка кинден курдук деп отто холобура бу боло турбалыгыннан бе бюджет петигер федеральный опциядан бар регионнарга оксу бар болун деп тоген кигини бар бул гутар булукта. Тебилген бу барта армияны себелениге армияны хатчыйга бар катчы хаттан келери уно бе ха бу регионнарга төксулак болуй. Там бир расход барар булады. Кайдактаганы балагыннада эти бене бүтүн курдук эмеди олжо көмөлөрү указ мыйытынан баралыргар. Тем бир бюджеттен расходтор ба бюджетке бир. Ох. Мен бу мобилизациялыктар чене дедим. Онтон токтор эти мен колубура Россия бетин бюджеттен федеральный бюджеттен хагынытыттан колубура бу армиятын качыргар. Качы табары булага ди. Отчоону бу опсы региондор барларыгар багар кытчаты бар болун деп тудем мен эти көрөм. Сарбыйы хаяр өттүн. Онтон эм бир бюджет ток була. Бир сумма бар була. Кандай расход албетте атын расходтор кетчектирин деп. Опсы расход кетчекет. Опсы расход бир. Колор доход кирер болду аны. Антон болду аны армияга, национальный оборонага айти. Эм бир закрытый статьялар болот. Эмне расход албир болот атын статьялар кендер эм бир кандай кетчектирин деп. Анык болгон эмне бар болот деп только пи билим беби бюджет бутур. Бекке кыл бюджет колор тогуз аясты. Бир даны дотация, субсидия, субвенция пияха качавата. Им бир келер хачи пияха калетурар. Федеральный бюджет. Антети билеген Кировскайга бир республика бит холовочор югар түхереге нюллер. Онна ми элбах кейхенен долгутар болуқта холовора бу бюджет, бир республика бюджет онна барга дуден. Антети Донецкая народная республика Кировская ден короб пар. Оно была бир республика бит бетер подшефной территории горды Голбыта. Оно кейх уже хагастыга тенхеп. Ол коротко пиги хол ремонугар сколаны ремонурга скола компьютер мебельларга освещение у нас ЖКХ тюгарит олар где коммунальное хозяйство трубалар унлар тарга буйл алхан көмөнү ордут көмөнү аны тектерде холора того и пиги республика у камлигер анта бевит республика у треме проблема бехтен проблема бар но блин иник хаст короты Россия субъекттер барыл быттыра. Унна бары камлигер жаут. Тогда это как энергетика, он чего нам тохта голода. Мне эти не люлявит туту лехтере, ЖКХ лехтере, когда мы ракеты сидели, к энергетика тохта хочет. Туда горбу да гатлер один. Он на блин эти пьяго горбу потом кора кора, он на махта надлар пьяга, просто когда он на корабле был Россия, был Россия Федерация, тере был бака, Россия субъект тере мне пьяга комлярди. Он там бир кеме баратра, он на галгы пьяти кировская кора кем бир комлярди, хоть пьяти Хумата не тер брабом хох, потому что так эта сумма варта служебное пользование ден секретный гауспор. Ага, сөп, аны тұрам боллағынам инфраструктурный кредит кен, эти кетенче сүрбек күрбе бес сылдар гэхэп, дайды бұрыл стата федеральный бюджеттен берер курду кепсети бар, эти тугуй онна ол кредитылар тоқ қайдық түйенгілікті ақпты. Инфраструктурный бюджетный кредит, эти ханга механизм был бы, эти курдук Россия Федерация табиатым бюджеты темпиха хатчы берер, ол хатчы тэннюхтах, хас 15 сыл игер, красуммаларна. Это кредит полар была. Только эти инфраструктурный бюджетный кредит капиги была определенный проект, рогорухтах буду. Ол курдук пиги республика вытыгар бастыка, лохан проект эти ДСК, микрорайонга звездный день квартал тут уладер делохан, а вот сана ханга квартал. И кейнам была нерингрик, коротко не же квартал тут улар, он на жатай коротыгар, эти лохан судовер тут улар, тролли харабл тут улар, ол кеннер улегит тригар, пи общежитие тут ухтах бут. Ол Россия там хачек алар, пи тут авыт, он то 15 сыл егер ол сумманы пи тен нерех тах бут. А те, эти не ханны гарит уйен галабу тебе тара бизай хаян нылых тах бут тенду? А то эти вулла ана наоборот конкурс курдук болар. Россия субъекттар бары лыхтарым баралар, он кем чуй проект берер, кем эффективно хэн дакастыр кеннер гэрэ верэлэр. Дере Куречин, Хубухар, Стивит, Тюкехен. Алло, здравствуйте. Браво. Мин Манатини Таргановин. Кеганим Добровольгенен, Усей Унрати Тербарбута, Украина, но Бихеха, Мин 5-го до 6-го дути
тохтарга фотога документ бебидим, оно ти өссө бири көрүлдер дейтлери ти или би хака көрүлөт ту үсөйнөрө көбөр бут ке халемни дагына. Зацен не бар бут болгон адени таганда. Ага. Зөк мактал реңгил биккер. Дере. Тинне анда капеттех марон мобилизация гара бол бакка олын не контракт нам бар бут жондор унна доброволгана бар бут жондор эмне келелдер ти списокка. Оно ти заявление берби полактарына итинне 15-14 күнөр көрөлөр. Тогу деде кайын берел бак пай заявление карар, эми бремен ада бартын көрөргө документин проверкалырга калара. Кыжык кеги бар бут ту воинска часка бар ду доброволгана жерди. Ол кентен төлөбүп кали. Ол эн доброволгана бар бут жондор эмне алалар. Очень бир кетер. Кетер Аллах. Аны тұрам білан, білей маны кіне қағып, білей сапрос күрдік. Манына көретшілер етілер балылар, ондан ұйытты бұттағын өтті біле түрген хаусты құрлы доқпетте. Штраф ғайы, осын ұлыс айы керген құмылылар еті бюджекі керер дуа. Еті қатчы қанна барары, онына атында штрафты қанна баралар еді. Құлай бейдер регистратор, емес штраф бауыта құмы ер дейді. Штрафтар дорожны фонға керелер. Детсат повардары тоғы қырақам настақтыры дейлер. Детсад повардыра. Атан конкретно ханнык детсад, ханнык улус, ханнык короттен онтон эпетте ханада була. Чөпчү билген нада. Ага. Мроттен хамна салын кеме була. Дейти саха хериот тогур дебет иди. Хасылай индексационар ола ата үдді тұрар. Пенсеттен олок тұтулар ду. Ох. Ох. Соқта. Уматык солярка бензин ханатты туаттах үддәйті, тіне тоға хантурула вакыты? Солярка уматы кантан бензин ханатты наоборот, бігі бұйыл аналистан кардықпын, екі түгінші келгі ханаты олаталік. Бастықынан. Екі ханан бұл әте регулируманияға келбет хана. Правительство әте ханалары регулируй дават. Олен регулируманияға келбет. Сөп, жәрі көрәтші бар дейтілер, әте сәләркен сәйін ақтен болды. Стебет, әте өке әнен. Эфиргет ақсыққа, стебет. Алло, дыралыры. Дыраба. Аха. Әдәмін дәбілі. Үйіт, үйіт, баға сте, стебет. Эфиргі барғын. Так, мен туғы үйітлі харғын амын. Бұл тұққынымты қаға істіватығар, хебәсті Әкенаты дәті, онында тұйық айысты отырып тұғым көмілікті барар дұу қоқты ген. Онында кенілер білейін, отторын, тұқтырын тақиыта қағылан әнерер. Онында үрі әкке баба барар, қатшы бәрі нағдар. Онында тұйық айысты отырып тұқ өші әбей көмілікті бар болу ген. Білі, сүйіт өбетігер 15-ті тәңжіне берілдерге онтан ұраты ген. Вот эти атын субсидиялар дейді қақ олары бұлырын бейді дебіт оттағын проблема табыл бұта дейді оқан. Ол онына болып, республикатта мек көме ол бұта. Олары атылған ағаларға, тейін ағаларға. Бұйыл әме оның көмелер балылар ұлыстарға көме бұғытынан ұлыс бюджеттергер мобиліне бригада тәрелелергер қатшы ұпыт бе. Мобиліне бригада баран оттуылырғар атын территорияларға, оны отқымен ағаларға дейді. Ол ең ол күрдік олары тұры проблема өзге айтаған әмбір правительствоттан атын көме бар механизмтан ұраты, аңа механизм ембек керен дейір. Аза бұйылғыға ме бар дейтін де? Бар дейті де. Бұйылғыға ұлыс бюджеттерінен ағар. Пенсия осыны үрдәхінің тұғынан ұйталар, қолы бір алын кәме қамнасқа ол тәңнеспет, мен үлілдер боламын 14 тәңші 4 мәк 10 сұққы байылы бінден. Пенсия қыры болан үлілән әбіне қаты бітте біттір. Құтып 5 сыл үлі әбіт боллаққа минималі пенсия беріктерін бағыры бінден. Тұғын алақы тілінен. Құтып пенсионный система, пенсионный фонд России өттігір әттәққа болғаны үлілер ке пенсията. Қыра олар, онтын үлілі әуі кей пенсията әті минимальный размерге таққар. Үлілі әуі болан. Так, көрәтші етігіті бұны халбіқ. Так, ты серегер ұмпычы пожарнайдыр қамнастыра қаған үрдіуден. Тетіндік осынан бұл тоқа бетсеп, воспитатыл онына ұчуталар қамнастыра, ұбошыцалар қамнастырын үрдіңің тұғынан бі осы хостыға текпірін өпті. Тетіндік чағыны дейбі күрдігі етігін халбіқ күрдігі бетсеп. Тон, жон хамнаға ден хамы кейхі чугас вопрос болар. Тын-тын вопроға болар. Олі енді тінне болы, аны бұл манна оларын әрі бұл білігін үрдіғуға ден әтір
киһи ата устук огос болоди. Аны баратан пеген бир жон хамнагар пеха халай система бар. Олары концепция повышения заработной платы деп бюджетниктерге. Ол концепцияны пеге баран яктак бит. Онна холора айтет элдер дикемера хамна холгонны колатар кименера дүк кименера караден итини баратан пеге хылтан хылга булан быгытнан тәннән яктак бит. Ким крахам на стадионе Латнаран, лохам на стадионе Латнаран, пока халларан, дикундук, окундук, ортохам на бюджетной системе, это не их техпорт. Короче, варда? Ага, так, Риенкель, Фирге, так всех пыт, а кала тюрдя те дембаран, а манык тен и тебя, сэви, кто инча судьбе, судьбе, это халларга, республика, ветеринарный лехет, трахам на стадионе, уддюра была на нарете, олур дехен, хурбе, усылга была на нарду, уддюр была на хасбрхен, ден, а кала тюрдя те дембаран, стимулирующие, бхам баран, а кала тке, эбен береллер, он он хам нас бейти на халлар, кюгуря бита арбахева, того не было риден. Вот, не было, эти чаганы случаи бухалах, те ветеринар, бирки, хамна, холора, оклад эти стимулирующие, как это лерден трудовой кодекс бывает нан постоянный хам нас пар он стимулирующий. Ола на ола халорол ханнер дети ола была на терлте, салая чита он джон халора хап на ола от нарба курдук манек тенир браво. Эти не халора конкретное обращение вар была на телефоном халоре надо, он ола пиги уже бегает так хамут ветеринар дрега толлехан эти нарушения вар была он хаях тенням берех пить надо. Сэр, джере фирге тахсих кара көрөчүнү тахардыбыт, истебит. Алло, здравствуйте. Роба. Бу короттон загарып сени ревин, мен 90 ыйтылагым. Бу сак быйыл тыгаштыга каанда элде катышы көрүлүнө ен эттиктөнү. Ошо бу иде хэ то сака аңаны кэм оозу килдерен эрендро. Өзүнө эттиге ата башы багды. Алтын мөрбөн даже аз хорох келеге хатты мен бүгүн дүйе барабыз. Ну хатта мен де ичеп бак катчы көрүлдү мына хаттакта ии кылып атып бүтүп дүк айып дүйли. Ири токсырна ичеп бак катчы көрүлдүр ии дейди ар бүгүн. Сөп мактал. Бүдү хаптан хапка хап көп ийти ди ханыбын. Кыжык кырдыкка местный гына хылгыта. Лох гына тагылайыр дүтүрөр, балык тете, балык тагына тердир. Антон тох пола, пеге хим бир рыночный Аллах пола. Холора кемер атлар болла, кемер атылыр. Аны гына болла, аны атласпа пахтыры түгер. Спрос бар болла, аны кемер атлар хым бар болла, гына үрдюр. Холора хим бир атлар болланлар, гына үрдя тудыралдар. Жаңылу хугар у халаны бөгі болла, Росхот Әлбәқ тоқ көмелерің орды күту. Жеті уға толыры бар бұд жоңға сөзті хінші көмеден қара боллаға дейді біттір. Оттан күнчі күте жаны лухугар халан утвар баран пейс үсті тыгынча бир дега ден материальны көме көрбіп бет. Ол үрдінен болланы пейе ха чрезвычайны ситуация болар бұгытнан пейе ущерп аған баран әме туспа көмелер әме валлар. Ол үрдінен бюджеттен пейе болланы социальны тәрілтелер ұсколылары, детсаттары, балығалары ремон нұргаме хатчы көрбіп бет. Сол ремонан хатчыта бар бұта. Онна ЖКХ әттігер қолыра катерлендер инуга бар бул пахтарна алар бәлерем йөри бондан бутыра. А так мана хотта да хума булай дәлбәк булан тақар көмәтте. Сәп аны тұрам болдағына білеген беребет түміктенер үшуға хата, онан түмік күрдік. Холовыр экономика министерстві бүтін өттіттен, кәлер сыл бұтер социалын экономиске болғын не бүтін бейе қайдақ сылықтық бүтін сөбі денге түмік күрдік әтек қара. Ота темаран әтені әр бұтым күрдікті. Бехабле основной экономической, макроэкономической показатель лухан тох тюйгух. Он тох санкционный сабуделлар холора экономика лухан тох ну, рисковый тюгенри да агалбатлар дихоб. А чё она бехиге не хурбе без лгадири холора спокойно и договор принцептен кулдук борсуйдук так. Отуна. Бюджет покачавать тем влади. Можно и так сказать. Иван Иванович, ага, то хоть нет, и мы курды где хра. А то кадик был, гильги бюджет того работер пихи ханда аны манник устук. Вопрос торга тари батах пут тогда так прогноз огорга лох устук это. Бид да кампания пихи да гана халора гил тох поларын кехлнан юсулнан тох поларын блин прогноз тур лох устук. Ол дурнен пихи блин бюджет пута огорот бусифралар это вид. Хим бир бастык пихи бюджет пут направление это ден социальный болар.
Вот он жан камнаха, социальные требовалдар, барта тихаясь тогда идите, барта толохтахтен. У народня холора бу санкции волла международная установка риддаден, пиала рохтахпет, имбир и никивитин корехтахпет, имбир хайдет тюгаре мяхачи упхачи на мягдахтахпет. Сегодня бүгүн келген жетап кетер мактанабыт, үлөгөтөр сетигилер багарбыт, ондон билген турур үп карчы өттүтө кахан багарар, бахас бидди битен толгутур болокта, анан бул мандык усту бул хайналарды болар кимнерге биги бюджеттүт, албагнабаттан өрөхөт туста. Этенге болун кырсак кадир.